Amigos, Noruega es muy conocida por su costa repleta de fiordos. Esas lenguas de mar que se introducen en el continente por muchos kilómetros. Vamos a recorrer el más largo de todos ellos, el Sonefjord, más de 200 kilómetros. Unos paisajes increíbles. Avanti Flam. Señores pasajeros, bienvenidos a bordo de Antonio por Viajes. Ajusten sus cinturones que vamos a aterrizar. Zarpamos a las 8 en punto del puerto de la ciudad de Bergen, la capital de los fiordos noruegos. Es esa ciudad que queda en el fondo allí y se desparrama durante un buen rato a lo largo de las dos orillas del fiordo. Si bien no lo vamos a recorrer todo porque son 205 kilómetros y nos bajamos en Flam, este es el fiordo más largo de Noruega y del mundo. In front of us now, a little bit to left, we can see a steel dog standing on a rock. And the name of that rock is the Dog Rock. Her på venstre side passerer vi akkurat en stålhund som står på en skje. Esas nubes ahí bajitas, arriba de la montaña. Va a ser muy difícil que yo hable a lo largo de este video porque lo importante, lo majestuoso son sus paisajes. Como bien dice el refrán, más vale una imagen que 1000 palabras.
je dis pas. Bon, je dis qu'elle est encore à l'intérieur. No se olviden de suscribirse a mi canal, es totalmente gratis, y activen la campanita para que les avise la publicación de mis próximos videos. Muchas gracias.